Domine exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Oremus. Deus cui omnis potestas et dignitas famulatur, da famulo tuo magno duci nostro Enrico, prosperum sue dignitatis effectum, in qua te semper timeat, tibique iugiter placere contendat. Per Christum Dominum nostrum. An elo kënnt direkt hannendrun d'Sonnerie nationale vum Fernand Mertens komponéiert. An elo no der Sonnerie nationale komme mer bei dat Stéck, dat der ganzer Feier den Numm ginn huet, nämlech den Te Deum Laudamus, den Hymnus aus dem véierten Joerhonnert, mat als leschtem Saz In te Domine speravi, engem Extrait an dem Héichpunkt vum sougenannte Prager Te Deum vun 1989, komponéiert vum Peter Eben. Peter Eben ass en tschechesche Komponist, deen heiranner d'Fräiheet bejubelt, déi säi Land erëmfonnt hat no der friddlecher Revolutioun vun 1989. Et geet ëm d'Hoffnung no der sowjetescher Ënnerdréckung an eigentlech no all Ënnerdréckung. Benedicamus Patrem et Filium cum Sancto Spiritu. Benedictus es Domine in firmamento celi. Domine exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Oremus. Deus cuius misericordiae non est numerus, et bonitatis infinitus est thesaurus. Piissime majestati Tue, procolatis donis gratias agimus, Tuam semper clementiam exorantes, ut qui petentibus postulata concedis, eostem non deserens, ad premia futura disponas, per Christum Dominum nostrum. An elo kënnt nach d'Heemecht. An no eiser Nationalhymn schléisst d'Feier elo of mat enger Uergelsortie, an zwar d'Fantaisie sur la gamme de ré mineur vum Jos Kinzé, ee vun de bekanntesten Lëtzebuerger Organisten aus dem zwanzegste Joerhonnert, Citoyen méritant vun der Stad Dikerich. An den Äerzbëschof wäert dann elo zesumme mat senger Assistenz d'Famille Grand-Ducale duerch den Haaptkorridor erof begleeden bei d'Haaptportal vun der aler Kathedral, wou en dann Abschied hëlt vun hinnen. An dat war et dann och scho fir den Te Deum. Georges Hellinghausen, vläicht kann een eppes zréckbehalen, zemools aus der Usprooch vum Äerzbëschof, dee gesot huet, deen och op déi Termen agaangen ass, déi haut vill genannt goufen, Identitéit, Lëtzebuergesch, Flüchtlingen huet en ugeschwat. Haaptsächlech huet en ee Saz gesot, dee mer vläicht kinnte markant fannen, Respekt ass nach méi wéi Toleranz a mir sollen no hanne kucken, awer och no vir, fir eis Identitéit ze halen. Jo, an ech mengen, en huet besonnesch och ënnerstrach, dass d'Reliounen hiren Apport zur Lëtzebuerger Identitéit solle bäibréngen, an zwar déi verschidde Reliounen, well si jo ënner anerem als Wäertquell déngen, déi eben esou Saache wéi Nächsteléift, Solidaritéit, géigesäiteg Ënnerstëtzung an esou viru kënnen abréngen an déi ganz national Solidaritéit, esou wéi se einfach muss sinn, soss kann e Staat, eng Gesellschaft net fonctionnéieren. Villmools Merci, dass der och dëst Joer derbäi waart, Georges Hellinghausen. An engem Joer dann nees Rendez-vous fir den Te Deum, deen elo op en Enn geet mat der Sortie vun der groussherzoglecher Famill. Si waren au grand complet haut fir dës feierlechen Te Deum do, dee jo ganz am Zeechen och stung vun der Erënnerung un den Te Deum viru 70 Joer, wéi d'Grande-Duchesse Charlotte aus dem Exil koum. Villmools Merci.